Саха Республикатын үөрэх хаачыстыбатын кэтээн көрөр киинин уонна үөрэҕи сайыннарар идэни үрдэтэр институтун үлэһиттэрэ бу күннэргэ Ньурбаҕа семинар ыыттылар. Манна судаарыстыбаннай түмүктүүр аттестацияны туттарыыга киирбит уларыйыылары билиһиннэрдилэр, учууталларга, оҕолорго, төрөппүттэргэ сүбэлиир көрсүһүүлэри тэрийдилэр. Сиһилии Күннэй Антонова салгыар. Ньурба куорат иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын баазатыгар үөрэх хаачыстыбатын кэтээн көрөр киин уонна үөрэҕи сайыннарар идэни үрдэтэр институт үлэһиттэрэ барыта 10 специалист күн устата бэрт туһалаах тэрээһиннэри ыыттылар. Быйылгы дьылга судаарыстыбаннай түмүктүүр аттестация киирбит уларыйыылары, саҥа ирдэбиллэри билиһиннэрдилэр. Эги даҕаны, оги даҕаны ирдэбиллэрэ үксэ уларыйыылара тэрийээччилэргэ сыһыаннаах техническэй өттүгэр киһи опциянан экзаменационнай материалларга кыттыгаһа суох обработката барарын ситиһэ сатыыллар. Ити өттүгэр онтон оҕо өттүгэр туох да улахан уларыйыы тахсыбат, оҕо кэлин экзаменын комфортнай условияҕа туттарарын ситиһэбит. Сылтан сыл техническэй өттүнэн тэрээһин боппуруостарыгар элбэх уларыйыылар киирэллэр. Ол курдук онлайн режимҥэ экзамен туттарыы дойду үрдүнэн 80 бырыһыана хабар. Оттон Саха сиригэр 39 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Кэлэр кэккэ сыллартан онлайн өҥө туттарыы 100% буоларын ситиһиигэ билиҥҥэттэн үлэ былааннаахтык барар. Быйыл икки пууҥҥа бу экзамен онлайн быһыытынан барар. Манна телеком өттүттэн, манна Саха телеком өттүттэн үлэ бара турар. Так, онно да биллэрин курдук бу биһиги сылбыт сорукпут диэн бу былырыҥҥы үөрэх дьылын курдук эмиэ бу экзамен прозрачныйдык ааһыахтаах, аһаҕастык уонна элбэх кээһинэ суох. Семинар чэрчитинэн Дьокуускай куорат оскуолаларын учууталлара быйыл 911 кылааһы бүтэрэр оскуола үөрэнээччилэригэр математикаҕа, нуучча тылыгар уонна обществознанияҕа консультациялары ыыттылар. Оҕолор манна бэрт элбэҕи биллилэр. Манна кэлбиттэрин наһаа үчүгэй дьаһаныбын, тем более биһ улуспутугар. Төһө бэлэмнэн сылдьаҕыный, төһө долгуйаҕын? Амсан долгуйартан билин уже хадара туохтаах курдукпун. Били туттарым диэн ханаалаахпын бэйэм. Ис туһабыттан эрэнэбин, онно үрдүк үөрэххэ киирэрим буолар диэн эрэнэбин. История общества правильно. Юридический тасадырым ол, скорее всего. Консультация иккили часто, неделя иккитэ болар. Дьиэбэр бэлэмнэнэн кинигэ ааҕабын. Задание оҥорорго оскойуохха наада, үчүгэйдик ону-маны толкуйдуу хайыы үчүгэйдик оҥоруохха наада. Судаарыстыбаннай түмүктүүр аттестацияны ыытыыга тэрээһин техническэй өттүн хааччыйыыга Ньурба района 10 үчүгэй үлэлээхтэр ахсааннарыгар сылдьар. Онон быйыл да таһымын түһэрбэт курдук болҕомтону өссө күүһүрдэр былааннаах үлэ салҕанар. Күннэй Антонова, Афанасий Васильев, Эдуард Васильев, Саха телевидениета, Ньурба.